Tur gobièrnu mester tin un vishon. Kada pais mester tin un vishon. Pero e esensia di e opmerking ku ta den korant ei ta ku mester tin ownership. Mi ta na bo un ehemplo, si den bo kas mi ta mira bo kas ta tur kibrá, tur kos ta bruá, m'a disidí, Señor Ignacio, mi drecha bo kas pa bo. Bo no pidi mi, mi ta bisa bo mi drecha mi kas. I si bo a pidi mi mes tambe mi drecha bo kas, mi ta bisa mi drecha kushina, mi ta Mi ta puntra bo ta kuainan bo tin mas nesesidat, malié. Abo sinti bo di, ya, bo si bo ta hasié, hasié numa. Kimen bo no tin ownership dje proseso. Si bo tin ownership dje proseso, e proseso ta bin kla malié i mas mihó pasobra bo ta, abo ku ta doño, bo ta kompartí e trabounan ku tin ku wòrdu hasí i e ta bira parti di bo. Esei mi ta bisa di henter e approach di Coho, ku no tin ownership. Esei ta mester, pa bo tin ownership bo mester tin visi di bo mes, ki bo ke hasi ku bo kas. Kon bo ke dreche? Anto kaba e ehekushon mester bini parsialmente den bo man tambe. Anke esun ku ta fia besan ta kontrolá, pero abo mester tin un parti aden pa bo tin éksito. I nos tin asina tantu modelo kaba ku no asina aki ku no ta tin éksito ku no atrobe. Mi ta kere nos mester bai henter e trayektoria aki pa nos frakasá na final.